Fishing meet. Oh, na·tokrangkoba cheangaha, chingade iakai. Scooty-osa. Kachangono sokengjok, da·osa. Cha·anirang bang·bea dokan. Oh, ian fishing-ni maibade. Iara gari. Ian first prize ong·gen iarangan. Iako man·gipade ga·suagenok. Ian ibo, ia ga·suen bike-rangba. Ia an fishing competition-ni. কোনটা 2 কেজি? 2 কেজি 100 না, 1 কেজি 920 গ্রাম। এইটা বড়। কোনটা? ওই লাস্ট নাকি? তার নম্বরটা তার সুন্দর লিখো না। Bike parking ka·gipa. Longan kusi ong·jok. Ya. Ong·ode. Da·ode man·kuja man·a de. Ka·dongsoengakoba man·a. Man·a ka·donge. Roi, rai, roi, rai, rai. Kinnabe? आराम से। आराम से, चिंता रुक जा। Ya. Serial number 346, serial number 3404, serial number 347, serial number 347 and second hero. Sango an·ching Baroni, Badia songoni, Badia pukrio man·a, an·ching sango gari baksa riko singaniko dakgenmo. Da·ode. On·chengna mo. Ian fourth prize-ko man·gipa serial number 706 ian mandeba donga ian. Ia ticket-ko anga bino on·aplenga. Da·o chinga ticket-ko jean chabiko on·a, ung baksa ua ticket-ko ra·chake on·gen ne. Ian fourth prize-ko man·gipa ian, ia chabi ne, scooty-ni chabi. Scooty-ni chabi ian. Oh, Apache-ni chabi ne mo, sorry. Dakemingna, mingsa nang·ko sing·na sikamosa. Ian nang·ni milsipiani gisepo skanggipa prize-ko man·chenggipama ma, bano barangba man·ahama aro nang·ni milsipia badita bilsirang ong·aha na·a public-na nang·ni milsipiani maibarangko na·a agane donangbo. Angni bimingko Sanjay Marak minga, anga Agiaoni ong·a. Anga bilsi gnirang ong·ahakon milsipian, indimangba ian skanggipa changna. Prize-kode man·chengenga, indimangba chinga consolation prize-rangkode man·a donga, mo gisep gisep, noba regular-de ong·ja. Alto K10, dakemani ia Alto K10-ko man·gipa ian Alto K10-ni mikkangon, an·tangni mal gamon, mikkangon chadengengamo. Dakemang bia an·tangni bimung aro songko agananggen. Battery dongjakon dera. Songko agananggenmo. Isi janggaltode man·jeng dera. Dakemang, hello. Nang·ni bimungko mai mingachim? Angni bimungko Riksam Disiria minga. Na·a badianichim? Anga song man·chade maiba, Bajengdoba Birubarini, indiba jikgipa ra·jok, Soksanona, Dilma Soksanona. Bini bimung mai Riksam? Riksam Disira, dakeming manderangde biko Boro, Boro ineming ma·sia. Gipikan biko Boro ine ma·sibata. Angaba da·alsa bini bimungko knala. Hai, jakpadokchimbo hai. Dakeming ian second prize-ko man·gipa ne. Second prize-ko man·gipa Rinat Kuit. Ian Rinat Kuit. Second prize. Bia baita kg-sim nang? Kg 1980-ko man·eming, ia second prize-ko man·aha, da·al salni bako. Indakeming ada, nang·ni bilsi pianio, na·a baita bilsi ong·achim? Bilsi 2. Bilsi 2 ong·ahamo. Bini bilsi pia bilsi 2 ong·ahana. Bilsi 2, bilsi piani gisepona, ia nike dal·gipa prize-rangko man·ahama, ma chonchona prize-rangkosan man·kuenga? Prize man·a dongja ian skanggipa. Prize man·a dongkujanamo. Changsaba bia prize man·a dongkujana, bilsi 2-ni gisepo, bilsi piao bak ra·anio. Indakeming ian skanggipa bini competition-o bakko ra·anio, ian skanggipa second prize, Rinat Kuitko bia da·alo, ia Chotamatiao man·angaha. Singba, da·alo ia Thar gariko, Thar garini malikko an·ching nikaha, skangde an·ching ia Thar garini malikko darangba nikkujachim. Indiba da·alo ia 2 bajini ja·mano an·ching ia Thar garini malikko an·ching nikahamo. Indakemingni bini bimung mai mingachim, da·o anga biko sing·gen. Acha, nang·ni bimungara mai mingachim, ada? Oh, angni bimungko Loi Sangma minga. Na·ara badianichim? Gairong. Gairong. Mai, badia? Wagi-A·si. Oh. Dainadubi area. Oh. Gairong, Wagi-A·si, Dainadubi area-ni mo. Gairong, Gairong. Loi Sangma, Gairongni, Wagi-A·si area-ni ia da·alo ia an·chingni Tharni malikko nikaha, songkoba, bimungkoba man·tokaha. Indakeming bia da·alo an·chingna, an·chingni ia competition-o badita bilsirang piaha, da·o bia an·chingna agananggen. Indakeming na·ara ia an·chingni competition-o ba fishing competition-o nang·ni bak ra·anirang badita bilsi ong·achim? Angni iano competition-o bak ra·ade bilsi 3 running ong·engjok. Acha, bilsi 3 running-ni gisepo na·a baita changrang prize-ko man·aha aro dal·ako, prize dal·ako man·ama man·kuja? Prize dal·ako man·a changsa ni Godompuro man·jok changsa second-ko. Indakeming are, una agrede gipinrangkoba man·a dongkujama? Chonchongipako man·a, consolation dakgiparangko. Indakeming.